Eh bien, yo tout le monde, c'est le foot du motocross. Aujourd'hui, on se retrouve pour une nouvelle vidéo. Donc, c'est mon deuxième tutoriel sur la chaîne YouTube. Donc, comme vous voyez, ma moto est quand même dégueulasse, on peut le dire. Voilà. Donc, aujourd'hui, ça consiste ce tuto à nettoyer la moto. Donc, voilà. Pour vous dire, pour commencer, vous allez prendre deux sacs en plastique. Un pour le filtre à air, pour que ça cache le filtre à air, voilà, pas que l'eau rentre dans le filtre à air, et un dans le pot d'échappement pour pas que l'eau rentre dans le pot d'échappement, voilà, sinon ça risque de noyer le moteur, tout simplement. Voilà, donc c'est parti pour le tuto. Il faut prendre une cale et deux bois pour essayer que la moto soit le plus droit possible, puis après avoir mis ça, vous envoyez, vous passez la première vitesse, comme ça c'est sûr, la moto ne bougera pas, c'est-à-dire n'avancera pas. Sur les deux extrémités, c'est-à-dire le filtre à air et le pot d'échappement, on peut commencer à mettre de l'eau tranquillement sur la moto.